Hola amigos de mi movie virtual, les cuento que me encuentro visitando el evento de Engine Room, donde encontramos un montón de regalitos y esta data me la dio mi amiga Coco, así que le mando un beso gigante. Gracias Coco nuevamente, sos una genia. Este evento se ve muy futurístico, así que los regalitos están muy originales. Les voy a mostrar imágenes de cada uno de los stands. Algunos no me terminaron de cargar del todo, pero creo que la mayoría se ve bastante bien. Así que me tomé el tiempo también de filmarlos a todos. Y muchos de ellos tienen al costadito su regalo. Así que se unen al grupo y van recogiendo todos los regalos. Y a la vez obviamente ven los ítems que están buenísimos. Muchas gracias a todos por ver mi video, les dejo con las imágenes y nos vemos próximamente con más Mi Movie Ritual.